Hvis du vil ha mølagan a få hummer, lax, kalve, tungo og mekt anna ur sjónum og få da kors ochevus heim til tuin, så er dette en viktig bo til tuin. Min andre Kristian, fyrir nukko er så en bo i Danmark, hei hjulta henne fyrir duga, som heit Skagenfot, vi er at bytja tæra forretning opp, og det er hei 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 hei

och man kan teckna sig ett halt och det blir till då. Det fungerar på hända matan här. Du uh, eh, tar nedbackar sig där och gärna fasta flytning från första i månaden. Och så får du kort sjåga det här vill du in. Alla kommer att fråga Det blir så en flamingokasse. Och vi tar flamingokassen ner 1,2 kilo ett eller mer. Ja, och sjåga det, fyrtjö, kvartakvira. Det kan vara det som passar till årstöjna. Og vi sett her ska stillast okkur stæðan spesielt uh, heima Det heitir frugið er fyrir av past, cirka mittel 20 og 12, da blir kortet gjort. Så uh, måst du uh, gjøre om her instruksnær er til uh, er, eller hver man seter kassan, så han stendte varje å. Vi, vi kan eisen kan se da noe i kveldskap, så det er et problem. Så, det er du ska gjøre til er at uh, hitje etter er kontonummer som stendte her nye Så fart du sjåk etter heimt og en annen gang fyrsketa, du fyrir flamingokassa, vi feskan fisk, Hormar eller hummer eller kvetta nu er som passar til årsdøyna, og er det også spesielt, så fart du oppskrift og krutt vi og i kassa. Så jeg gleder meg til, personlig gleder meg til å få sjåk etter heimt og inn, og jeg hadde uh, det nøy hette her en spennende møy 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 få møy topp, møy fisk, møy så vi møy møy